Hai guys, welcome back my YouTube channel, Jen Channel. Okey, hari ni guys, saya mau bawa kamu tengok-tengok saya punya koleksi kalatea. Okey, ini adalah beberapa kalatea saya, guys. Tempoh hari saya ada beli. Kalau kamu ada follow saya punya video sebelum ni, saya ada buat satu video cara menanam kalatea. Dan sekarang sudah bulan 8, saya beli anakan bunga kalatea ni bulan April, bulan 4, dan sekarang sudah bulan 8. Nah, beginilah keadaan dia, guys. Saya akan tunjukkan kamu satu per satu koleksi bunga kalatea saya ni. Tempoh hari saya ada beli beberapa dan ada dua anak pokok yang RIP, dan ini sajalah yang tinggal, guys, koleksi saya punya kalatea. Dan sekarang sudah ada rimbun lah, dan boleh sudah kasih pindah dia punya anak dan boleh jual. Okey guys, terus bersama Jen Channel. Guys, saya pun ada juga kasih bibit ni bunga kalatea. Jadi sesiapa yang mau beli boleh komen di bawah. Nah, salah satu ini kalatea zebra pun ada. Ini pun ada. Ini ada dua pokok sudah. Ini memang sudah jadi ni, anu, guys, saya tanam. Ini pun. Ini pun kalatea juga. Nah, sudah banyak anak dia. Ada yang baru tumbuh. Keluar baru, tunas baru. Anakan dia. Okey guys, selain bunga kalatea, bunga gantung pun saya ada jual juga. Siapa mau, komen-komen di bawah. Murah-murah saja. Guys, sampai di sini saja video saya hari ini. Kita jumpa lagi di video akan datang. Semoga video ini menghibur dan juga bermanfaat untuk kamu. Bye-bye. Sipping on emotion, smoking and inhaling every moment. It was reckless and we owned it. I can see it in your eyes, 'cause they never